Eba no ika mtso shindo mdjini hangu mdjo subuti mdje so handa. Eke nda ntsomenya, aba tsi katishi. Tonge yapvo, ye ndrongoo nkuu watukufu wa Komori, ya lazimu rishukuru Mwenyezi Mungu. Ike mfano, wananyasi wa Ndzuwani na wa Mwali, akaba ntsi ndo wahuu, wami si weshele. Nami amdjibu, wo si ndo wahuu. On est la Grande Comore, dans la Grande Comore. Na wo si ndo kasi ndo wahuu, wo si ndo wendji. Sha, Mwenyezi Mungu nde akahandza, ako kataka utwe kapitali za udja ibe hekunu, akawonesa ka wo si ndo wahuu, watsina ufahari, watsina kibri. Sha wo uhuu uwo, eka mdru nge mhuu, yapvo mdru ngena wadjibu kuu hanu wakiki. Pvale mdru nkwa ufaume, pvala kweli, les sirènes. Tu, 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 tu. Mina mwanamshe wangu Farwati juzi, pvanu. Ba. Ashe sirène, sirène, ngoni, ngoni, yo, kamana kaubaki mba sirène, katsi voto mdru kaufanya. Tabatulia, ba uwo twake mwinyi wakana kauredjei, de mararu miyau piya. Ya haho, yo ya nyumeri, kawasa tabata mdru kaufanya. Aswali mburi ya ufaume ula sirène, masoro, da, à droite, à gauche. Pvale muhimu de wadjibu. Yo de muhimu. Yapvo wewe ulo mfaume, ulo raisi, ulo gouverneur, eka leo ngwa ka ngandzo uviriliwa, ngandzo wangaliwa, ndo ka ngawe na wadjibu, ya lazimu udji concentré, uyifikirie. Sha pvala kutsuviriliwa, udo nda vacances. Mono tsika congé pvanu, ndjandanda mba ukata mtu da la plage, pvanu tsika congé. Tsinkwa congé ana mbo pvanu, tsamwaka mi congé, ba tsika fanya za hata 2 heures du matin. Basi, ila de mana ufaume, izo kweli, ula utukufu Mwenyezi Mungu aunika. Sha pvala raha idjaka utukufu ila examen. Yauka, ehu ile lite. Ehu zo fanya izo wambilwa. Rabwe hadithi leo tasi, ya Sayyidina Umar. Wandru waka humtsaha. Wadja hata hundru wandru ndziani wakati warone Amiri Mwamini na Sayyidina Umar. Abwana mwamone banga mwono bedju ba. Bari sisi tabishe. Ayi, bari udjungu kina sika, hari Amiri Mwamini nge bo mwambechu ya. Tsi ndo ka Amiri Mwamini, tsi ndo ka mfaume, sha umba ka udjulihana harumwa ipisto. Kati mtrume yaka hwenda Madina, basi ngapvo walala dunga mtrume. Yeye, harenge upanga amba ngamdungo mtrume. Eni wandzo mdrumshe yake Idani. Idani na subuta mtsegele. Ewandzo mwana ya kati mana subuta mtsegele, aunde mdru. Kwa mdru subuta mtsegele. Haheya, hata waswili Madina. Basi Sayyidina Umar tsi ndo ka mfaume, tsi ndo ka Amiri Mwamini, sha Mwenyezi Mungu andi hamnika itiso. Harumwa she jihadi kangwa wana, basi hata ndo ndo Umar, ema vipi awora ndio watawa. Mwakangi awa lala mwende chuo, makangwa ni hadao, na Umar ndo kaula la mwende chuo. Aba izo kweli ngia, ende mdru wala lala ngusiku bado. Hamjuzi, amba kanga telefoni. Sha raha ita msamba ka ya Umar. Ndrongoo zindji sha msamba ze mbili, amba adilta wa nimta. Isha tunga wasiuha, ndapvo wafanya uadilifu. Basi mfaume, kana madjaishi, sha mparo zihe hata yatsoka ajali. Hata tseka kutsi mwadilifu, kapvatsi hata nga sécurité. E sécurité ndo mwadilifu. Yo nde dua randza umrombe, yo marinka ze fikira zinu, ze dhwamana zinu. Mwenyezi Mungu agarereke waadilifu, eka ridjo midjini hanyu, mdru ake makini. Eke mdru awa mnaki, yo tsi tabu. Hata hara ndevu kuda kirwanika. Tsaha mna kurusu kuda nika tsi tabu. Sha mdru atsire mabayi. Na mdru awa mnaki, yo mdru kuda, yo mdru kutsura leke, yo da, oni awa mdru. Eka mlele bachi, na awa mdru kuda. Sha, izo ndizo tsahao. Kasi, watukufu wa washili. Tsimdjilano zaje. Tsirenge ze ndrongoo za mbaba. Randzi iwa tsantedji wa Sud Prince. Hawe mwana Masud Umar. Ya ukabo bwele wa ukaya. Mimi na mkwezi wa mana. Sha ile hatru sontsi pia kamgwa benzi. Ngaridjo hibali yari wasulishe. Inshallah. Mwenyezi Mungu adjaaliye ritsidjitwe kamgwa benzi. Inshallah. Mwenyezi Mungu adjaaliye. Eza wabani se dolari. Ya uka pvanu, Imaraisi waheya wayili. Ngapvo raisi iko hudja par accident. Zo udjiri. Mndru kadja paro fikiri ze ndrongo hadja dji unu raisi. Hamndru kadja ambia mndru ka raisi hadja nge raisi. Ngapvo ko ukantsi wafikiri. Na iyo nde ilambwao plan maendeleo. Basi izo kwela liswali hadja amba plan maendeleo ya maha mitsanu. Sha ngasi maha mengo mino naya. Apvaha plan maendeleo apvaha maha 10 yo mishashi. Izo romba Mungu nuka ritsambazo ha Fatiha, rikena mori zione, rifurahi ka Mwenyezi Mungu. Mange plan maendeleo ngudjo henda ya 2030 kamba wapvendze, izo ntsahao kwezi watukufu. Ardo wasuli 2024. Mdje pvanu, mdje mnifereshe nyontsi piya helelo kamba wapvendze. Inshallah. Inshallah. Hawo ndo humtsunguwa, ndo ndo kana heri kamba wapvendze. Inshallah. Shemba pvi nimtsahoni, numreyao ni mazahidi. Mwenyezi Mungu nge shahidi. Eka rifanya mba mrongo montsi mbili ndraru. Ngamreka we dhwamana, ya hambe udjo djapvo ka esheleya, renga we mwananyaho ya kaza wendelee. Inshallah. Mwenyezi Mungu shahidi. Tsambiya ndugu wa mzangu Mitsamihuli. Kanga mahwe galawa. Wahamba ka udjo trende ifanya anu 300, hau 500. Harumwa maha mili miraru ngedjo renga wandru shihwi. Pvatsi dje mndru mau. Hadja ba mi utwo ntsanu zihwi kunda, bali mkubali. Ewo ke mahala nga umenye, kutswela waha kulwaji, enda Shindini, wende Shomoni, wende, ha? Ze plage ngizo nda wahi, no wende ulo wanu tsipu. Wange, iyo, iyo ritsahao wazungu wamba continuité de l'État. Iyo nyandzao wanama piya raka makandida, wele wakena doka hundre bahati ya wongo urumwa ntsi yahatru zontsi piya. Yapvo nandzofanya ngamfanyo wandru piya, engena ndihahuna ngufanyo, usudofanya wandru piya. Harumwa ze voti zinu, rikana majuriste wala harumwa wamba hini? Avocat. Ma avocat. Avocat, iyo métier libéral, privé ya sirikali. Sha kidjadjo hende ke sirikali kadjesaidia. Ya wala mavoka wakahundre maleo, maudu, ngamdjo wasaidia harumwa hazi yahawo. Na pvo iyo wadjibu. Na pvo ntsu wafariya. Sha iyo lazima nifanye, hauka lazima ntsi yahatru ikena mahakama, na pvo harumwa mahakama lazima pvake mavoka. Pvengo omvura nuka za pvahanu, apvaha ndarikentsi, relele usoni. Haukena utoredjee harumwa ye amali yahahe, ngudjokana haja ne sirikali, djahale sirikali, idjokana haja nahe. Avocat. Ana avocat wahanu. Paro Canada wa pvanu. Ya code hatru amba 269, pour que ça avocat yende daula. Pvanu daula, eka ngwaona ndrongoo za mahakama, wahandza wakena avocat. Basi wana avocat wa mndru nafsiya. She daula wahandza avocat wake, ema avocat wala wandru wadjo urifai piya. Kadhalika ema entrepreneur, wadjo ufanya hazi yadjo urifai sontsi piya. Basi, wala ndo wanama, naredjee urifanya hazi. Apvo ngamwambieni pvanu, kaya, nambeshelo marahaba. E mwanama, Swalihi Mohamed Al-Mulakabu Kampanyar. Handziha, hamba uka hakubali ze voti. Eza djiri zidjiri, na rangalie za maudu, Mwenyezi Mungu namdjaze kheri. E mwanama, Almesili pvahe handziha, hamba eza kaudjiri zidjiri, hakubali ze voti, na rangalie za maudu, tsende kamwapvendza. Amwombo Mungu, waudwa ke makandida, sha ngapvo wendji, ama ancien président de l'Assemblée Hamid Burhan, na wendji mwanama Mzimba, hanipvesha message. Nadja latsi ni manebo na zambi. Pvakadja namba nzambi, sha bo, mtofanya. Asa mazezo Facebook na réseaux sociaux. Hanipvesha message haka unifereshea. Iyo alama ndjema. Epvo nge, walo na usiu, nudjo elewa, lazima mndru ake na usiu. Lazima mndru ake na usiu. Sha ngapvo ko Mungu djela mkana welewa. E mndru akaenda hana na maze ndrongoo zila, lazima ake na usiu. Sha wenda djana, wenda juzi waona, unu wende na usiu. Kodwa kawo mndru hona ke kawo. Ha? Au mndru djitayarisha, au mndru kana hypothèse mbili. Hypothèse uka mkini hanihundre, au kika nihundre. Sauti yentsi kawo kawo, woko hende hana nikuta hundra. Hende kaga bili kuta hundra. Ema na mkutu ko hundra. Ema ke, na rantso usiu piya, djeri ke ntsi ridungane, be ntsi ya hatru, na mi ngamwambi. Sha Abdulaziz yazamba pvanu, ukaya ngasina ze ntsida za hwitrandziani, ngamwamini, wanama watukufu.